Kachini pon nangji ke lahelo. Mo hera thanlo CEM Tuliram Ronghang ke hai alangli dak nangkibur abang ke konat ne hichi kulat kedam pu kehelar ma dak nangvurpekpo abang lake chokche. Labang chokche. Alangli dak birta nangpale pame nangji kali pulotangte rat ajat tai along ningje nangji, neli la-an arni, lapu-an apor, labangso kachesong achatai along paleji pu abang ke thandak nangji. La chethandaklo pulotangte, dak kachesong along kedo thep atum sitame, alanglitum than thekpo, lapuson arni, lapu-an apor, Karbi Anglong kachari a CEM dak nangleji pu abang than thekpo. Lapen halabangso arni abang ke dokave arat do-an sitame ladak chetong phrong nangpo ilitum. Mo aphi kachedin athai avedet nangji. Hala angdeng atum ke kepar kemphu le, chesong dar chesong, chesong phu le, nangjapo ta nangjapon phu le pu alam avedet nangji. Vangpetlo, dak arjap thi bana, a CEM abang dak rat athengno paningje nang. Rat akar-i alam si ningje ma? Rat aning kangsam alam si kaningje ma? Matangte rat aning kangsamse alam si kaningje ma, dak rat athengno jai tekang dak lo. Mo aphi kachedin athai avedet nangji, chedindedet nangji. Dak klardak pen ye tekang lo, eviction klem thekji ma, klem thekthe ma, klem thekji pute komantu ma, dak pekla tekang dak lo. Lapen la longle patta ta lo. Lasi la eviction pute la lam dak ko pakla nanglipo. Eviction katharle pulotangte PGR alongle chot kalilo. Omothe la do-an angbong pen akeso akethenei ke dak helo pu aphan chot mati. Dak tharle lote kedorlo pu kali, labang achini thu nangji. Ha havar ke ha dolang, ha Bokajan dolang, along dolang. Setame dak tharlelo pulotangte thedung akesung pen abang ke asap ke echothe dak ni chotpo pu aphan chot. Lasi konat nat ma la aron re pen kedo bor-idet atum aphan tharle nangji, hala abangsi ilitum ningje binangpo pusi neli rat aphan ta than pachinilo. Si ton tom rat atum lahelo, non amat neli ning arlo ke bang alam ke lapu-an vetlo, jongsi neli kopine lam budget ongchet lam idet pulotangte diya pontha, ta neli ning aklong pen abang ke det longri kimi ning alam aphansi neli mangsi ningje tekanglo, kardom.